Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги нашия, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего. Внегда воззвати ми к Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою. Воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи. Аще беззакония назриши, Господи, Господи, кто пустит, яко у Тебе очищение есть. Камень положися край оголенный, во Сионе избран, и недвижим основание, в Немже создашася мученик полчи, с ними же победоносец иакинф, небесною сияет светлостию, о Нем изреченнаго Твоего милосердия, Владыко, Имже, Христе, спаси души нашия, яко един милосерд. Хвалите Господа, вси языцы, похвалите христиане, причаститеся сподоби избранных, вся славящия и покланяющия ся Тебе. Тика светлина от светата слава на безсмъртния, светия и блажения Небесен Отец, Исусе Христе, като стигнахме до залез слънце и видяхме вечерна светлина, възпяваме Отца, Сина и Светия Дух Бога. Сине Божий, който даваш живот, достоен си през всички времена да бъдеш възпяван с приятни гласове, затова и светът те слави. Семине, благословите Господа, вси раби Господни, стоящи во храме Господни, во дворех дому Бога нашего. Семине, благословите Господа, вси раби Господни. Семине, благословите Господа, вси раби Господни. Сега отпускаш Твоя раб, Владико, според думата Си с миром, защото очите ми видяха Твоето спасение, що си приготвил пред лицето на всички народи, светлина за просвета на езичниците и слава на Твоя народ Израиль. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша, Владыко, прости беззакония наша, Святый, пощади и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Мученик Твой, Господи, Иоакинт, во страдании своем венец приятный тленный от Тебе, Бога нашего, имея его крепость Твою, мучителей изложи, сокруши демонов немощныя дерзости, того молитвами спаси души наша. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Воспитавшеся во храме во святая святых, одеянных верою и премудростию и безмерным девством, архистратиг Гавриил принесе с небесе целование, иеже: радуйся, радуйся, благословенная, радуйся, препрославленная, Господь с тобою. Утвърди, Боже, благочестивия и христолюбив български народ в светата православна вяра, православните християни и тоя свети храм во век века. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без тления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отче, благослови.